hommikud tervitused , armsad valgusolendid ja tere tulemast Valguse kanalile . mina olen Kaisa Reinhard . ja täna me räägime võitlusest inimhingede pärast . ma usun , et te olete märganud seda , et et meie uneharjumused on muutunud . seda esiteks . teiseks on kogu energeetiline foon muutunud eriti viimastel päevadel on olnud väga-väga paljudel selliseid peavalusid . sagedused on tohutult palju kõrgemaks tõusnud ja väga paljudel on keeruline olla . aga . ja , ja see , see kõik on tegelikult tunnistus sellest , et tegelikult toimub väliselt väga-väga palju asju . ja , ja nii nagu ma ütlesin , et on ka uneharjumused muutunud väga paljud , et , et . minul endal muidugi on need uneharjumused viimased kümme , kümme aastat täiesti teistsugused , aga paljud on siiamaani ikkagi maganud suhteliselt hästi läbi , läbi , läbi öö . aga need , kes ei ole , ma usun , et te olete siis Teil on asjad muutunud , kui , kui enamik inimkonnast magas vanasti terve öö ju kuni , kuni hommikuni , kui ei ärganud ülesse , siis nüüd on , on paljude inimeste , mina olen sellest rääkinud juba kahe tuhande üheteistkümnendast aastast alates ehk siis viisteist aastat . seda , et , et , et kõrge vibratsiooni sümptomiteks on see , et me ärkame kolme kuni viie vahel öösel ülesse . aga mis on praegusel ajal huvitav , on see , et inimeste uni on muutunud katkendlikuks ja rahutuks . mina ärkan näiteks ka iga tunni aja tagant enam-vähem ülesse ja ma jään küll magama , aga mitte alati . aga loomulikult see kõik ei ole juhuslik . see asi on selles , et öösel , nii nagu me oleme rääkinud ka siin valguse kanalil , on see , et öösel tehakse ära põhiline energiatöö inimestega . öösel on see , kus me oleme nii-öelda kogu meie keha transformeerib ennast uuesti ja energiat muutuvad ja muunduvad ja ka inimese füüsiline keha muutub ja muundub , nagu oleme rääkinud , inim , inimesed muutuvad süsinikpõhisest kristalliliseks ehk siis ränipõhiseks ka füüsilisel tasandil , aga ka peentasandil tegelikult käib taustal võitlus iga inimhinge pärast . ja kuna seda , seda päeval teha väga ei saa , sest segajaid on palju , siis kasutatakse tumedate jõudude poolt öist aega , siis kui , kui inimeste teadvus ja , ja teadvus on tema füüsilisest kehast justkui nagu eraldatud , inimese hing , et, et , et niimoodi öösel me saame ühenduse palju vahetumalt oma nagu peenmaailmaga ja , ja me oleme võimelised suhtlema siis teiste tasanditega , mida me nii-öelda justkui nagu ärkveloleku ajal selles ärkveloleku teaduse seisundis justkui nagu ei tee , vähemalt me ei suuda seda näha ega tuvastada , mis , mis tegelikult toimub , kuigi me tegelikult seda teeme ka ja , ja sellepärast on hästi oluline , tänu sellele võitlusele on soovituslik , tungiv soovitus panna endale kaitse peale ööseks , mitte ainult selleks , et kaitsta ennast astraaltasandi äh, tüüpide eest ja , ja teiste tumedate jõudude esindajate eest , aga äh, . siis , siis äh, ka see kaitse , mida me teeme . on ülimalt oluline , et meid ennast nii-öelda hoida selles muutumisprotsessis võimalikult puhtana . ja . kõik need rünnakud , mida meil öösel võib-olla tehakse , osad tunnevad , osad ei tunne , et see toimub . siis äh, . rünnakud on tavaliselt just nende peal viimasel ajal . kes on kõrgemate sagedustega , sest tumedad jõude häirib meie valgus väga . ja ka need , kes äh, justkui väliselt on . sellisel valguse teekonnal , siis aga kes tegelikult ei ole tõusnud kõrgemale tasandile , siis ka neid võib häirida meie selline suurem valgus . ja sellised nii-öelda öised lahingud enamikule inimestele jäävad nähtamatuks , kuigi väga paljud on ärganud ka selles osas , et tajuvad nende olemasolu järjest rohkem ja rohkem . et see , see on loomulik , selle protsessi osa sinna ei ole hetkel midagi , midagi selles mõttes väga olulist teha , kui et panna endale öine kaitse . aga ma arvan , et paljud , kes öösel või seal on olnud osa mingist võitlusest , tunnevad ka seda ärgates , et ärgates on justkui nagu väga-väga raske ja , ja keeruline olla . et selline tunne , nagu oleks , kas pika tee maha käinud või siis ka emotsionaalselt kuidagi kurnatud olek . et ja sellepärast on hästi oluline , nagu ma ütlesin , kaitsta ennast , puhastada ennast , mediteerida , teadvustada seda olukorda ka äh, ise . ja ka tegeleda oma nii-öelda suguvõsa ja karma puhastusprotsessiga . kui ei oska seda teha , siis ma saan teha seda enda äh, , enda teraapiasseanssidele nii kaugtervenduse kui ka vahetu tervenduse abi kaudu , et vahet ei ole , et äh, kui soovite , siis saate alati ühendust võtta minuga ja registreeruda sellisele seansile www.kaia-.com kaldkriips teraapiad . et äh, ja senikaua äh, kui sa tunned , et need kaitsed ka sind ei aita , siis äh, üha enam on vaja sul teha tööd sisemiselt ja kui sa ise sellega toime ei tule või sa ei oska , siis sa saad alati küsida abi väljastpoolt . nii et sellised sõnumid täna ja kohtumiseni taas Valguse kanalil .